Lamsogo kok Khorangni kokborok koktwmao angnarai baksa tongo sobnam tinini koktwm bubak rok wngkha khwai Paharpur BSF camp ni khoraksa jawan Baburam Chaudhary mungoi 41 BC umorni sakni silaibaino sakni langma sasoka o patimano tui wana laijak BSF camp tei nukhni lukurok tamoni bagai saksangno suicide khlai thikya jotono khao sungmung kasalaijak Baburam Chaudhary wngkha Rajasthan hasteni Srangsala Assam Agartala lahar kotolo lahar kasu laikya chiching sora amchaini tongkosong lukurok kabiniti kaham ma thogya lama kaham himnani kri kwbangma jongjalo tui laharo ongkho laikya haste hapangni thani sanlaiye Srangsala haini he khoroksa 48 BC umor Pradip namani mangkathi mankha airport PS ni bisingo khobjak Sandanir old age ganani bolongo Srangsala Bibeknagar amchaini amtolio Ono Chakrabortini mangkathi nok ganani ungklogo klaijak mankha o mangkathino puila thangi nugikha porimol de Srangsala Tiprasa hamkraini bagai Tiprama thani chairman bubagrani dagi bungbai tui wandalni primary health center ro kaini oxygen concentrator yafarjaka oro thangi manjagikha YTF ni tangkrak ro lahar pati mungo langma chokha bisi thamchisa umorni khoroksa Tiprasa Okhondo Jomotia khoroksa gramani talented botongmani tei kaijakmani bo bisi kaisabo kaya sanino sakangno sungsano bihik nukhongno yakari klangna nangkha belakhe khakhamjangnai koktwma o lahar pati mungo thutai klangnai malkhung TR01 BK027 Pintu Devdan mungoi Romjaka Bisramganj thanani police bai Okhondo Jomotia jibi sakham nogo to phano mothangi naragui malia orono langma chona nangkha Tinini kokborok koktwma rono paikha norok chaiwi nai tongdi kok Khorang